Ministerio de Cultura y Turismo tuqitsti irptaskarakix ch'amanchaskarakiwa mä jach'a phuqhawi khaysa kunakitixa Peñas markana Casa de la Sentencia tuqina jist'arañataki Escuela de Derecho Propio wakt'ayañataki akax markachirinakaru. Ministerio de Cultura y Turismo, Viceministerio de Descolonización tuqnamaxa, ukhamaraki Gobierno Municipal Batallas markampi aruskipt'asaxa, amtawayapxarakiwa Casa de la Sentencia utaxa wasi tatampi jakatatayaña, kawkniritixa jikxataski Peñas, municipio de Batallas, provincia Los Andes markana. Por ese simbolismo histórico tan fuerte que tiene, va a ser también el epicentro y el lugar de encuentro para debatir, estudiar, analizar y formar nuevas generaciones en derechos de los pueblos indígenas, que, como te digo, es una parte intrínseca que le da vida al mismo Estado plurinacional. Uka taypinxa utt'ayasirakiniwa Escuela de Derecho Propio kunatixa sañ munki derechos kamachinakata uka kikipa justicia indígena amuyunakasa amthapt'añataki, amuykipañataki, yatiqañatakisa markanakana saräwinakaparjama, sasawa Marvin Molina, director de Administración Pública Plurinacional, qhanañcht'aniwayaraki. Esperamos que con este proyecto en un futuro la Casa de la Sentencia pueda convertirse en un referente de debate, estudio, formación y capacitación de lo que son nuestras culturas en el país. Proyectosti marzo phaxsitxa niyawa qallant'asirakini. Uksa tuqiruxa niya 2 300 000 bolivianos qullqiwa sararakini.